Zasi onse a constituency no ndokutumiza ku district health center. Panopa 95. Mukembekeza nchito imene ikoza kuti nthawi pakali pano tikuchita dilo ndi za president zimene tikuganiza kuti mwina pofika ma 8 o'clock tikhoza kuthana nazo ndiye tikatero tiyambe za parliamentary ndiye komabe mwina pofika mama wati khati tamaliza zonse zimenezi ndi nacho chikhulupiriro chimenechi tikumva zoti tikuyendera inde kuti pofika mama tikhoza khati tamaliza tikumva zoti ino ndi Luchenza municipal kapena municipality kodi zikuyenda bwanji kusiyanisa ndi Cholo imene timayidziwa Cholo district council kumbali ya zachisankhozi tikumva zoti iniyonso mutumize malizasa amenewa ngati a Luchenza paoka komanso ena a Cholo atumizanso paoka mwina zimene ziyenda bwanji nditu zikhala momwemo nditu mene tamvera ifeo malinga ndi council yathu imene yapanga constituency payoka ndikuti azitolera kuzipitisa kwa constituency returning officer ndiye zakucholoko ndikuti nawonso apanga zakucholoko mweko ya kumapeto kwache zonse zapita pa district center ndiye mwina pamene papa chikuchitika njani tangu apasani chithunzi amene akuonera manso mwina akumvera chikuchitika njani pamene anthu akuwerengerapo ndiye muyenda titatha kuvota tinayamba tabulation kuona kuti kodi mafiga zonse amene tinapasidwa ndi zimene zakugwiritsa ntchito tizichite tale bwinobwino kuti zifanane ndiye tatero choncho tinazikhutula pansi nkuyamba kuziwerenga kuti tione kuti mavota amene achita count ndi angati ndiye pafikana panonso pano ndikuonera kuti tikuwerengera mavoti a president amene anthu agawidwa molingana ndi kuchulukanso kwa namba ya ma president ya kuti iwe uzitenga za wakuti iwe uzitenga za wakuti iwe uzitenga za wakuti iwe uzitenga za wakuti ya ndiye tizizika malingana ndi mmene anthu otagawira kumapeto kwache tizawerengere kuti wakutapeza zingati wakutapeza mavota angati ndiye mwina kwa amene amakayikira ndondomeko imene mukhoza kuwasimikizira kuti imakhala transparent motani njira imene ndithu ili transparent kwambiri chifukwa pano patili ndi mamonitors okwanira ngakhale tili ma station awiri koma station iliyonse ili ndi mamonitors okwanira chifukwa tili ndi zipani zonse plus ma independent amene atumiza anthu awo ndithu okwanira amene agawana ena ali mbali ina yake ena ali mbali ina yake ndiyeno zonse zimene zikuchitika pano zoti matha kumavomerezana limodzi ndi ma monitors kumachitira limodzi oti zimene zawerengedwa monitor aliyense akuyenera kupanga ripoti kwambiri kutoko tikapanga tikafika pa stage imene inayo tikachita ya tuchita rekodi aliyense ndikutani kusainira tikatoto tikupita pa stage ina ndiye pakali panopa tafika pa stage yo chita count za president ndiye kuti tikamaliza tiona kuti president wakutapeza zingati tichite rekodi wakutapeza zingati tichite rekodi wakutapeza zingati aliyense azasainire including ma monitors ndiye faso tathokoza siko kwambiri ndi mmene kuyendera ntchito yowerengera mavoti kuno ku center ya Lutheran ku Luchenza municipality mmene ntchito imene yangu yamba chapompano koma ikuoneka kuti zikuyenda mwachangu kumene amanenera kuti pada kali pano akuwerengera kale za mtsogoleri wa dziko ndi akamaliza zimenezi kenakonso ayamba zaphunga onyumba malamulo kenakonso za makhansala ndi mmene amanenera kuti akamaliza amazitumiza ku constituency talent center kenakonso azitumize ku district talent center kenakomaliza amenewa tiyambeni kukagawa kuchokera kuno kupita kwa anthu popeza wamakha aja osasimikizika kapena kuti mani official ndi mmene kulili kuno Steve komanso Dave Gadama ku Blantyre ndokumva na Dave utokhala ndifunso ine mwina musanapite ndimafuna ngati ma candidate amene akupikisana pamenepo mwafotokozapo kuti ayamba zisankho za president kenako apanga awerengera za aphungu ndi makhansala kwa aphungu ndi makhansala ako kuli mwina opikisana ngati ati kumeneko kumeneko kuli osiyana ndithu popeza ndi maderamo amene mwingati constituency ya Jesse Konda mmodzi mwa iwo komanso anthu ena koma pada kali pano pakupanga kaye za president zonse za aphungu zozizazikire kaye komano alipo angapo
amene afikisana ndi tunzanga atero. Chabwino komabe mina kungokhala ngati kuti mubwereza pang'ono kumeneko zinaenda bwanji nthawi yovota kufikira nthawi yotseka. Kuno akuti zinaenda bwino maizana wachitoleracha manena kuti zonse zinayamba nthawi bwino komano kuti zina mavuto amene amazafotokoza koza ndokuza makina ndi ofotera kamena kuti aja amene amaloyesa chala chawo amapezeka kuti kwena avute mano kena ko zinazaenda bwino mina kumbira kosa kuti apa kupoa pa kujadira amene kuti makina amene antamaika ko chalachi anakupasani mafuto chili kabani mafuto analiko kumaka koyambirako mama wao wa stage 2 stage 3 ndi mapeza kuti tikachita panchi amangodumpha kupita pa stage ina zimene zinapangisa ndithu kuti station ina ichitebe delay ndi 1 hour ndichifukwa chache kumapeto kwacheko napezeka kuti station imene tinaonjezera ndi 1 hour pamene station ina inaza yamba ndithu chama 25:06 ina machine anazagwira ndi tagwira nawo ndithu ntchito bwinobwino so panali kadilay pang'ono ndi station ina komano station ina yonso zinachita kwa bwino koma kumapeto kwache zonse zaenda bwino chifukwa nthawi imene tina emisayo tinayonjezera pang'ono mpaka nazo zitamaliza nditasogole ndimene afotokozera atonzanga Steve kuti panali mavuto ena ndi makamaka okhuza makina amene wakomano akuti zonse zinaenda bwino popeza anango achoda apo mwina ndi 1 hour yokha komano anapanga recover nthawi imeneyo mpaka na amaliza bwino. Tikubya kuti kukapezekanso zina zoti mutiuze pano mutidziwitse ndikhupe kuti anthu akutcholo akufuna kumva kuti kodi kumeneku senta ya Lutheran zinthu zaenda bwanji ndiye tiyembekezera kuti mutipezeranso zotsatira zina nthawi yoyikika. Tathokoza kwambiri Isaac. Nziko. Isaac Salima ameneyo ndithu ali pa center ya Lutheran kumeneku ndi kutcholo kumene akuyang'anira kuti zonse zikuyenda bwanji ncholinga choti atidziwitse pano tikupatseni tsatane musaphonye china chilichonse cha mmene zikuyendera. Tilinso ndi Emmanuel Chiremba. Emmanuel mwina tikulandireni mwaswera bwanji. Kunoto moyo wabwino kaka kumene ku office Steve. Kunonso zisomo zokha paja muli mbali iti. Panopa ndikankhulira pa Chikwawa ku Chikwawa maka ku District Tally Center. Chabwino. Yeah. Kumene bidilizani titi. Kapanopa ndili ku District Tally Center kumene kuyendezeka kufika zotsatira zonse kuchokera mmalo omwe anthu akhala kuponyera voti kuyambira maucha cha posachedwa pa timankhula ndi bwana mkubwa wa boma lino la Chikwawa Nadine Kamba atitsimikiza kuti ntchito yonse yowonkhezera mavoti malo omwe anthu akhala kuponyera voti kuyambira mawu ili mkati ndipo kuti posachedwa pa zikhale zikufika kuno ku District Tally Center. Tinazazunguliraso kuyambira mawu madera osiyanasiyana kungokumbusana Chikwawa ili ndi madera okwana asanu ndi awiri aphungu ndipo kuyambira mawu takhala tikuzungulira mu ma centers monse ndithu anthu akhala kufika mwa unyinji ngakhale malo ena kunalibe mavuto apo ndi apo monga ngati kuti ntchito kuyambika mochedwa maka kamba kuti kuchedwa kwa mamonitala ena kufika malo oponyera voti komanso mwinaso kuchedwa kwa makina amene akumagwiritsa ntchito pa nkhani yotumizira yopangira majavu amene amachedwa ndithu yamba kugwira ntchito zimene zinapangisa kuti malo ena ntchito yoponya voti izambe mu nthawi yake ya 6 o'clock imene inakhazikitsidwa. Chabwino. Ndithu. Apart from zimenezo mwina pali mavuto ena amene anatsamwitsa kwambiri mwina zimene anthu amadandaula kapena. Kwambiri vuto limene anthu ambiri anakangandula pangalezi monseni
inali ya kuchedwa kuyamba kuponya voti monga ndakambira mwa chisanzo pa ndende ya Chikwawa napa anapenake anasatuza kuti anafika uko pa center imene nthawi ya 4 o'clock mbanda kucha ena chama 5 kwa mpaka na anafika chama half 6 asanayambe kuponya voti. Yeah. Mwina kuchedwa kuyamba kuponya voti kumeneku kwapanga affect bwanji nthawi mwina yomalizira kuponya voti? Monga anazalengezera wapa mpando wa bungwe la NEC kuti muma centers monse mene anamba mochera kuti apange adi nthawi zinzo nditu kuno zinatapangika anazapanga adi nthawi nditu taona those nditu akuponya voti kufikira nthawi yosiriza nditu kuponya voti. Tinganene kuti alipo ena ake amene abwerera kumeneko chifukwa chokuti alephera kuponya voti chifukwa cha nthawi? So far kuno zinezonde sitinara busy nditu kutengera ma areas amene ndinazunguka ngati times ku Chikwawa. Kumbali ya kaponyedwe ka voti mmene kaendera ungatipatse chithunzithunzi chotani chisankho kumeneko mungati kaponyedwe chifukwa chisankho sichidathe koma kaponyedwe ka voti kanali kabata ndi tendere kapena panali zotsamwitsa zina? Kulengera muma centers ose amene takhala kuyenda madera aphungu kwana asanu ndi achawiri manditu bata komano chaku Chikwawa Central West pa skulu ya St. Matthews panazachitika incident nake pamene amanaza kuti ma monitor achifanichira anapezeka ndi ma result sheet. Zimenezi zinasapangisa mpungwevunge pacha malowa mpaka zinasasukuniza ndi thulu kusolota ponya voti koma zinasatengera akuluakulu kunikira nkhani imene kuweza kuti ngati iyo nakapena ndi achapusa ndipo mpaka anazithuso anazazirongosola ndi kuti apitirabe. So far mwina makemene ndi cha kesi imene inaoneka kuti ndi ya critical ndipo kuti nadi nkhamba kamachabe kozi sipanapezeke mboni weniweni koma nkhani iyo nditu inazazika choncho kuti ma monitor ena chipani china anazapezeka ndi ma result sheet. Chabwino. Mwina ndifusebe constituency imene mukuti ndi constituency yanji imene? Chikwawa Central West. Central West. Ndipo pa mula amene wandi pa St. Matthews. Pa njalo hapo. Nditu. Chabwino. Ngati mwina paliso zina zimene mufuna kuti Amalawi adziwe tiupatseni kompata kuti tisanapitenso mwina dera lina. Kwambiri ndoti kungwapasa hope anthu onse kuti fekali times tili pa ground kuti azungulazungula kuti tiwapasire zosatira zonse pamene akhale ndithu akulengeza posachedwapo koma Mungu kumpasana kuti izi zikhala ndithu zosasimikizika. Nditu. Utathokoza kwambiri heti khalenso tikubwerera kwa inu kanthawi kena. Nzoma kwambiri mzanga Steve komanso Dave. Ziko. Amene ondithu Emmanuel Chilemba kuchokera ku Chikwawa kumene akutitsimikizira kuti ndithu kumeneko zinthu zayenda ndithu bwino mwina mbali zinanzina osalephera akuti nthawi yoyambira voti kuponya ndi imene nakhala ngati kuti kumeneko anachedwerapo kuyamba koma chifukwa choti anachedwa kuyamba voti amaliza mochedweraponso koma padakali pano kumeneko akuti ndithu akuyembekezeka kuyamba kuwerenga zotsatira za chisankho menezi voti iliyonse iwerengedwe kuti tione kuti kodi mavota amenewa Amalawi akusankha chani. Tilinso ndi Blessings Tambala amene tikhale tikulumikizana naye posachedwapa kuti alowe palaini pa Blessings koma mongochita mokumbutsira kuti kumeneku kunali Emmanuel Chilemba ku St. Matthews kumeneku Chikwawa West Chikwawa Central West constituency. Mwina incident imene inachitikapo ndi imene ikunenedwa kuti wena amatima monitor anzawo apezeka ndi mavoti ochonga mabuku amavoti ochonga koma kuti atafufuza bwino zinalizopanda umboni akuti zilibe umboni. Blessings Tambala wakonzeka chabwino Blessings ndeti mpase mpata mwa swera bwanji Blessings ifenso taswera bwino muli live ndithu pa Times Radio Television komanso Times 360 Facebook page. Chabwino yaida tokoza kuti basampata kuno kumajinga kuti Amalawi adziwe zimene zikuchitika kuno pakadali pano ndili kuno jinga makamaka pa center imeneyi amangoitchula kuti Dems office. Center imeneyi kungopereka chithunzithunzi ili pa
town ya Liwonde imene ili limodzi mwa center amene ali pa town ya Liwonde ndipo kadali pano ntchito yowerengera mavoti pa center imeneyi ili nkati nditafika pamenepa tapeza kuti anthu akuwerengera ndithu komano pakadali pano ndili mkulu wa bungwe la MAIS kunoko kumachinga amene akhala nawo pamalo pano kuyambira nthawi imene ntchito yowerengera imayamba ndiye muna tingocheza sonawo simve kumakamaka kwa iwowa kuti akuiona bwanji ntchitoyi tikufuneni choyamba ndi Francis Mugwa amene manganyira ntchito za bungwe la MAIS ku boma lino la Machinga. Ntchito yowerengera mavoti yayamba pamalo ano mwakhala kuyambira nthawi imene imayamba mwina ikuyenda bwanji ntchitoyi? Pakali pano ntchito imene ikuyenda bwino chifukwa chonena kuti pa nthawi imene imakwana 4 koloko chonena kuti panse panalibe anthu ndi center imene inasekedwa nthawi yomweyo ma station onse anaseka komanso ntchito yoyamba kuwerengera inayamba titangomaliza kuti zinthu zonse ayika pamalo ake mmene amene azikhalire ndi ntchito imene inayamba ndithu mu nthawi yake sinachedweso pakali pano tikayang'anitsitsa ikupitanso chakumalekezero. Mwina kugamba nkhani ya zipangizo nzokwanira pamalo ano mmene mukuonera kuti kuzothandizira ntchito imene yowerengera? Zipangizo zonse ndizokwanira mwanena kuti zikugwiranso ntchito sitinakumane ndi mavuto ene penipeni pamalo ano kutengeranso kuti nonso magesiso akuthandiziranso kumbali ina ngakhale kuti matochi amene akugwiritsidwanso ntchito akuwalanso so malo ano ndithu ndi maloti okwanira ndithu mmene tinayembekeza. Kumbali mwina tingamba nkhani ya mamonira za zipani aliponse pamalo pano kugwira nawo ntchitoyi? Kwambiri mamonira za zipani tiyamikira zathu amene kuti anakonza dongosolo kuti tiyambe makamaka ndi kuwerengera zisa zotsatira za mpando wa president kenako tizipita za ma-MP kenako tikamalizire ndi makhansala so ambiri amene amabwera amakhala kuti atumidwa ndi makamaka makandidate amene ali mina ma-MP komanso makhansala ndi mamonitors amene akuoneka kuti adakalibe ndi chidwi pamene tikupita kumapeto pina kumaliza za president kuyamba kuti tiyambe kuwerengera za ma-MP kenako makhansala adakalibe ndi chidwi ndipo onse adakali pamalo pano. Chabwino amene mundimeta chezera ndi mkulu wa bungwe la MAIS kunongo kumachinga komanso ungofuna ungopereka ku chithunzithunzi nakamba kuti center imeneyi imodzi mwa center amene ali pa Liwonde town boma limeneli tikang'ana kwa anthu amene anavota analembetsa mkondo wa voti pamenepa ndi anthu oposa 2,700 mwachidule mwina andikhoza kufotokoza moteromo mmene zilili pano pa center imene imatchedwa kuti DM's office kuno kumachinga. Mwina utayendayenda masanawu ndi mavuto ati amene analipo chifukwa tamva madera ambiri kuti mwina mashina aja amene anthu amagwiritsa ntchito pofuna kuvota linali vuto makamaka pena amati network ndi zina zotero kumeneko zinali botani? Kunokonso madera ena amene tinayendera vuto limenelo linalipo mwakuti anthu amagwiritsa ntchito njira chamati manyo pa Chingerezi anasiya kugwiritsa ntchito makina amenewo nkumagwiritsa ntchito mwa manyo ndiye komano titacheza ndi akuluakulu ena komanso ena amene amayang'anira zisankhozi ndi makamakanso oyang'anira zisankho azipani ananena kuti sakukomana ndi mavuto ena alonse mu njira imene akugwiritsa ntchito ya manyoyi ngakhale kuti makinawo panalibe komanso masenta ena amene tinayendera makamaka madera akumidzi kumene anthu amatifotokozera akuluakulu ma presiding officers amenena kuti kavotedwa anthu ena akakuwavuta pamene ena amaonetsa zokuti sakuzindikira kwenikweni chochitika ndi amene kuti ayimuna civil education ndimene inavuta inachepako komanso tinapita malo ena amenewo ngotchedwa Michongwe pa Michongwe primary school kumeneko ndi ku Machinga Mikoko constituency kumeneko kuti napezanso kuti atanakumana ndi vuto lokuti anthu 8 anabwezedwa chifukwa chokuti sanakwanitse kupititsa chovotera ziphaso chovotera kuti anatenga ziphaso zakalekale kusiyana zoti za kalekale wake wa 2019-2020 atanapita nazo pano amati kunena kwa anthu amaona ngati kuti zimenezo zichaso kuwalola kuti avote nawo chisankho cha 2025 ndi anthu amenewo ndi amene anakhala ngati kuti anabweza mavuto ena ndi ena amene anakumana nawo makamaka amene tinapeza m'madera mwina mu chigawo chakumasana kunoko kumachinga. Chabwino Tefe mwina blessings mukhoza kufunsa mafunso awiri atatu. Mene tinapeza kuti kwambiri anaperekanso nthawi kuti amene makamaka ma polling station amene anayamba mochedwa anapereka nthawi kuna kuti mwana yawo njezere koma zikuti sibona kana unjira nthawi imene anthu samabwera ade kudza vota titamfana ili atatu ma returning officers komanso ma presiding officer kufuza kwa unaona nonso anali odabo na kuti akusali kubera zimene ndio analibeka kama amfeneli. Chabwino David mwina nkufuna kuwafunsaso akali ati Osman mwina kungotipatsa chithunzithunzi
wena nkomati kusalima mwina komatentha ndi nkona anthu sadatuluke kumeneko titha kuloza chala nyengo yotentha ikapena. Ine uno kusalima ni sanami una kuti nkhani ya kutentha ikhoza samples zimene kwambiri fana kuti tikaseko chama silivu matsaumusuku kanyengo kamabwera bwino ndithu nkhani pano ndikuyankhula kuzizira ndithu kuti ukhoza vala juzi pale pa zimene ngani mwena kuti kutentha singapanga effect kwambiri samples zimene mwina chakumasanaku chama 12 ndikupena kuti kumatentha kuma situmo timatha kuona anthu akukhamukira ma polling station osiyana-siyana kukaponya voti yawo kwa anthu amene akufuna kuti awatsogolere. Uli pa Kapiri primary wati mwina pamene popo ungatiuze chani za chitetezo kuti anthu adzilimba mtima kuti mavoti awo amene aponya pa Kapiri ali safe. Ngati mnandiva bwino nena kuti pa Kapiri primary school tinashikapo munali mochedwa that was around past 4 pano uli pa town hall kuma pano ndi pa community town hall pamene yes security imene mukambayi ndi security yamanga nthenje paliponse iliyonse chili mchimake singambe pali mavoti aliwonse even nkhani ya mavotedwe inamba nthawi bwino kwambiri akuwerenga ndithu mavoti amene akhala kuponyedwa zabwinobwino panalibe chisono chilichonse chili mchimake uno. Mwina Malawi nkumafuna amve kuti kumeneku zotsatira mmene mukuonera zitha mabwera nthawi zanji. Kunoko mmene ndakambira ndana kuti pa community town hall panali center komanso pamene pali mental center ndi panopa zotsatira tikuva kuti zikufikira ku constituency tale center koma zacho kumene ku community tale center ndi kumene mwina zikhoza masika kuno ku mental center probably ndikhoza kupereka kuno kuti around past 12 past 1 zikhoza zikufika kuno ku mental center. Chabwino takuthokozani. Ndathokoza chief. Ino mukakonzekanso mutipeze ulendo wina. Ndipo ine ndikhadutukira ndi mapterena. Nzikomo kwambiri. Nzikomo. Ndi zodandaulitsa kunena kuti nambala amene akufotokozeramo kuti anthu sanathe kubwera. Zimezi zikuyenera kukhala ndithu zokhumudwitsa. Zokhumudwitsa kwambiri. Kusavota anthu umaona ngati sudavote nanga si mwina wena amathokhale ndi mkwiyo wena ali nzifukwa zina koma ngati sunavote ndiye kuti wavotera munthu amene iweyo sumafuna. Andi iye akakhala nkuthekera kopambana ayi ndithu adutsa chifukwa voti yako ikadatha usinthazi. So tikukambaza manambaza akuluakulu when we are saying kuti at a polling center where you have 1,600 registered voters and to 500 osavota ngati mena makambira pa Kapiri primary school and to 500 out of 1,600 ndi nambala yaikulu kwambiri. That is over 30% of anthu amene amayenera kuponya vote. Ndiye ndithu imeneyo ndi nkhani yosakhala bwino kuti titha makhala ndi voter apathy ngati ya mtundu ngati umeneyo koma tione tikalandira ndithu zotsatira zosiyana-siyana kuchokera ku bungwe la MEC kuti kodi in terms of percentage ndi anthu ambiri bwanji amene malo mwambirimu adavota ndi anthu ambiri bwanji amene sadavote. Chabwino tipitirire apa tilinso ndi msathu wina Betha Banda ndi timpatse mpata. Betha mwaswera bwanji? Naswera bwino kai mwaswera bwanji? Ifeso taswera bwino. Mwina anthu kufuza. Anthu mwina nkufuna kufuza. Mukulikana dzinalo? Ndilanga. Inulano. The program njaji chewa adwi. Njaji chewa Berita. Timatero Berita. Berita anthu mwina kufuna kufuza kuti ndidera liti pene muli. Chabwino kuti akali pano ndili pa Tale Center, district Tale Center. Pamene pandi pa Nchewu secondary school. Chabwino. Pamene zotsatira zonse za ma constituency osamba maeneo a Nchewu zikhale zikufika. Nde pamalo panopa zotsatira sizinambe kufika bwinobwino. Koma pali mkulu wa polisi mboma maeneo a Nchewu. Aizaya Mulungu alipompa. Chabwino. Komanso pali bwana mkubwa wa boma lino la Nchewu. Mwina amene wanda George Ngayaye. Mwina mafuna mutayankhula nawo? Abwana mkubwa awadi mafuna tayankhulana nawo. Ali bafupi ndithu ndayandikire. Chabwino. Ndiyankhulane nawo. Ndize kujokera kwa bwana mkubwa wa boma lino la Nchewu. Chabwino. Kodi ntchito yaenda modani. Amene wanda George Ngayaye mwina ati ngomva kujokera kwa bwana mkubwa kuti kuyambira mama wa kufikira patakali pano ntchito ili modani.
ntchito kuyenda bwino kutengati mamawa ma centers athu anatsekulidwa mbiri mwa iwo ndithu anatsekula nthawi ya 6 o'clock ochepa amene anatsekula mochedwerako chifukwa chonena kuti machina amene amagwiritsa ntchito kuti achita identify munthu woyenera kuvota ena anayamba nditi mavuto koma patatha nthawi amaoneka kuti machina aja amagwira ntchito ndithu bwinobwino. So kuma centers tayenda ma centers ambiri taonako kuti anthu anabwera amavota ndithu panalibe mavuto ambiri mavuto ene amene amatifotokozera akamba ndithu kuti zonse zikuyenda bwino. Madzulo anonso chimodzimodzi ikafika kolokolo ndikuti ma center ambiri anatseka omwe anamba 6 o'clock koma amene anamba mochedwerako ndikuti aonjezeranso kanthawi kuti akwaniritse nthawi yoyenera kuti anthu azikhala kuvota. Pakali pano kuwerengera kwayambika ma session wathu monse andi tili ndi chikhulupiriro kuti kumene kwatsala ziyenda bwino chifukwa tikuyembekeza kunena kuti no ma constituency returning officer atenga zotsatira kuchokera kuma constituencies kubwera nazo kuno ku district tally center. Chabwino mmenemo ndimene ndachezera ndi bwana mkubwa wa boma ino la Nchewu amene ndi George Ngayaye. Chabwino asanapite Angayaye atha kutiunikira motani in terms of kutuluka kwa anthu anatuluka bwanji mboma la Nchewu? Kutuluka kumene anthu anatuluka mwina timatili timakaona be kuti anatuluka koma timaphutira ndi ma numbers wo chifukwa timafunsa namba ya anthu amene anapanga register pamalo kuyerekeza ndi anthu amene abwera ndi zimaoneka ngati kuti anthu ena anali asanabwere ma center amenemo. Inali ndi chiyembekezo kuti mwina chakumadzulo kuno mwina ena akhamukirako ndi chikhulupiriro choterocho kuti mwina madzulowa ena ndithu anakafikako koma tenapo sinakhale ngati mmene timayiyembekezera. Pali madera ena amene timamva kuti mwina mamonita azipani zina samapezeka m'malo mmenemu. Inuyo m'malo mmene mwayendera mwaonamo zotani ku nkhani ya mamonita azipani? Mamonita azipani malo mmene tayendera komanso tafunsa anzanga amene timayendera mamonita analipo koma nopena papapezeka kuti mwina monita ndi mmodzi pamene pali ma streams awiri zimenezo zimachitika. Timafunsa bwinobwino ndithu kuti chifukwa chani zikuchitika chonchi koma panalibe mayankho ogwira mtima amene amapereka koma amene ndi malo ochepa amene taona kuti ma monitors samakwanira koma kwambiri kumene tayenda ndithu ma monitors analipo ndipo azipani zonse komanso ngakhale ama independent. Mwina kupatula voto limene mwafotokoza